Penap ke pastor delo. Si anuttin aphan ta ne arjudamji je anuttin tame pastor aphan kachinghon kopipi tong alangtum kachesik lone. Lapen aning pen kamatha dun-lone neli arju-ampo. Si nanglang de neli anuttin aphan ta arjudampo. Si pastor de ke lake mondoli kevi kalana keja kethan abang. Inut oso aphan kalana asonthotsi pastor atum ke mondoli kalana atum. Penap ke pastor delo apotsi anuttin tame kachesik do tahai. Lasi neli arjudampo de. Nanglang ne. Anuttin aphan neli arju-ampo. Labangso video juji tik nanglang ne de. Nangtum pastor aphan kopilo kepi pinap ke kachesik dun? Netum he. Meeting kasau beta poisa si chipipo beta. Poisa si chipidunji. Te pastor aphan arnam ardom pi ma ningve pen? Ardom pipo. Ardom pipo. Kecho jun ta pathek-i ma? Pathek-i bo. Mondoli pen pini pi ason kachematha do ma? Mondoli pen ke pastor aphan ke pini pitong kevanpi ne he. Chinidundedetlo. Mondoli pen ke he? Oh. De ante penap chesik de. Penap pastor de aphan he. Penap pastor de aphan. Ison bak pidunvekji. Oh. Kachesik dolo. Kematha ke lapulo. Penap pastor delo ke di? Pastor delo. Arnam ardom piji ma pastor Ardom pipo. Ardom arnam ardom pinangpo. Athek ta ponji. Athek ponji. Ko-an inolom ke ibi? 25 bo. 25. Ba. Cho. De damtha ante. Po. Te penap ke ante kesang arni, pastor de, pastor arni pulo ante ko, ke pini ison bak kachesik dun ma? Pastor de aphan ta chesik ponlo. Pini ison bak ke pastor aphan chinghon angthek pidunji ko. Arnam ardom piji ma pastor, lason a-pastor? Oh, arnam ardom pinangpo penap ke. Ardom pinangpo. Arnam ardom pinangpo. Ason kepi ma chinghon asin ison bak pidun nangpo. Tangka isi kisi tame ba pine halung hong tame supa tame kedo de. Kedo de pidun nangpo la. Thana pidun mo isi dah he. Pina. Matha ponlo. Chesik ke chesik lo ke di? Chesik ponlo. Oh, to. Pina pastor delo. De ante. Pina pastor de aphan pilo pavanji, ni ik aphan? Kalilo, ajat le pavan ta pavan nangpulo ha, ni ha le. Ko kopilo kepiji? Nangtum aning kachethik do ma, kachesik do ma, pina pastor de aphan he? Chesik do, ate kalilo poisa do te pavan ning pavan nangpo jatlo, ajat le van pu seta. Ajat le van ta. Te kepi pidunvek ke talonvek ke? Pidunji po jatlo do te. Pastor aphan he? Pina ke pastor delo ke. Te non dam-etlo sor deng ke? Dam-etlo, te ni enden pen. Alang ta matha le le bon, pupedem mati. Nangtum tu ve chingvai ma pastor aphan pilo pidunji pen? Chingvai ve, chingvai ke dunde bo lam lo ok reng nu mati tu ve pen ta. Phuso bada na dunde pu. Pina ta bojar le dunni le de ne. Pu lam lo si muli dun putip. Phone kori check tha pu lam lo. Pina pastor de aphan pina ison bak pidunji. Ta pavanpo. Ajat le van seta ha ni hang ni pavan nangpo lam. Pastor de aphan he, pina pastor aphan he. Arnam ardom pi ma ningve pen pastor aphan? Ardom pipo. Ardom pipo. Arnam akam keklem thekbomji aphan. Keklem tang anta. Te pastor, lapuson a-pastor nangkepi apot pu arnam aphan akiru ta pitha ningve de.